Hey guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku akan bikin slime activator ya. Dan bahan yang kalian butuhkan adalah botol kosong untuk menyimpan si slime activatornya, baking powder ya, dan juga wadah, pengaduk, dan air, dan juga garam. Ini di dalam airnya udah aku masukin garam ya, terus diaduk-adukin sampai rata. Pause dulu ya, sampai rata ya guys. Lanjut aku masukin baking powdernya 4 kali tabur ya guys. Kalau udah diaduk sampai rata ya, diadukin sampai rata. Oke, kita masukin ke dalam wadah ya. Aku pausin dulu. Oke, sekarang aku akan coba. Bahan yang pertama kalian butuhin white glue, sabun biore, dan juga activator yang baru kita buat. Oke, let's get started. Ini udah aku masukin ya white glue-nya. Next kita masukin sabun biorenya. Sama masukinnya sama kayak yang di dalam itu ya. Cuma dia setengahin aja sabun biorenya. Diaduk sampai rata. Aduknya rada-rada kencang biar dia cepat merata ya. Terus masukin slime activator yang baru kita buat tadi ya, sedikit-sedikit dulu ya guys sampai jadi. Ini masih cair yang enggak keras nih ya. Terus aku masukin, ini sengaja nggak aku jadain biar kalian tahu ini bakal jadi ya. Udah diaduk sampai rata ya. Ini butuhku. Kalau kalian suka, ini aku pusin biar mempercantik, kalian kasih warna ya, 1 tetes saja. Nah ini masih belum jadi ya, aku pusin. Nah ini masih cair, terus kita tambahin lagi. Tambahin lagi ya. Aku pausin dulu, ini butuh waktu lama ya guys. Sorry ya agak nggak jadi makanya aku masukin. Tunggu sebentar ya. Sorry belum jadi, ini masih akan aku masukin slime activatornya 2 tetes. Makanya dia masih sticky ya, ini sticky banget. Nah masih sticky ya. Lanjut masukin lagi 3 tetes slime activatornya, dia bakal ngecair. Terus masukin biornya, kan dia jadi deh. Kalau dia mengeras ya guys, nggak perlu dimasukin lagi, ini udah keras. Nah ini udah keras ya. Terus masukin lagi aja. Ini slime activator yang baru kita buat ya. Adukin sampai rata. Adik cantik, kakak beli ke obat bodrek flu pilek. Ya, diaduk-adukin dulu. Nah, dia jadi deh. Ya.
patung. Ini hasilnya ya. Ini selesainya ya guys. Sep banget. Hijaunya itu tuh hijaunya bagus banget ya. Jadi kalau kalian suka jangan lupa like ya, subscribe, and comment. Sampai coba, bye bye, share video ya guys. Oh iya, dan jangan lupa request buat apa kalau mau buat dibuatin ya. Insya Allah nanti aku mau buatin. Sudah segitu aja dulu ya. See you next video guys. Bye bye. Thanks for watching.